Sa chraobh céanna anois tá cosaint tá fear Bhaile Átha Cliath sínte i lár na páirce ach tá Andrews ansan idir an dá linn, an bhróig dheis an babhta seo agus an pointe aimsithe. B'fhéidir go raibh sé ceart aige é sin a dhéanamh cúpla neomat ó shin. Ní thig é a rá agus muid ar an aer roimh a naoi a chlog. Sea mar sin, sin dearcadh amháin ach sé seo Mark Lynch. Iompó slí amháin agus ansan slí eile agus sé Lynch an bas an cianán as na dtosaithe inniu acu. Ag báire arís ansan istigh sa chúinne ag cruthú deacrachtaí ach fachta anso anois aige Seán Leo McGoldrick ach arís ana-ghreamú aige Johnny Cooper an tráth so Davy Byrne leis go cíocrach ansan ag lorg na peile ach tá sé buaite thar n-ais aige Doire. Seo seans ar bháide anso Lynch agus í neadaithe go hálainn sa líon ag an gcaptaen. An t-aon amháin a scóráil cúl sa chraobh anuraidh dóibh, ceann eile anso aige. Ah, iontach Mark Lynch. Shíl muid go raibh an rás rite ag Doire, go raibh siad i ndiaidh scaoileadh leis an liathróid den talamh ach bhí siad ábalta é a bhaint ar ais agus cé a bhí ann ach Mark Lynch agus cé go raibh cosantóir ag teacht amach ar an chos aige go díreach íseal isteach sa choirnéal agus cúl iontach faighte ag Doire ansin. Sin 1-3 aige Lynch anois. Sullivan. Patsy Bradley fágtha ar a shuan aige. Isteach go dtí Brogan. Davy Byrne anois. N'fheacamar Davy go dtí seo sa tarna leath. Brogan. Sé Brogan an buachaill a bhuachaill tráthnóna. Brogan. Mar sin Mark Lynch anois. Tógtha gairid aige. Tá tamall ó scóráil Doire, an séú neomat den tarna leath a d'aimsigh Benny Heron an scór deireanach acu. Ceann san agus ana-chuma go deo le héad a chic. Ollphéist de phointe ansin ag Mark Lynch, 40 méadar as na cúil. Shíl mé go raibh sé ag dul críochnú suas thuas sna cnoic ansin ach iontach agus é ar ais sa chluiche arís. Mark Lynch, McGoldrick, Lynch a d'iarraidh duine nó beirt a mhealladh chun spás a chruthú do McGoldrick ach ar deireadh thiar tá Devlin anois. Chúig mhéadar is 42 ón gcúl atá Mark Lynch. Tá ceann mór diamhair eile seolta isteach ansan aige agus pointe ealaíonta eile.